Yabo matarayo toka se wodi ya Kitutu Central Joseph Aminga ngabere kago kwanira igoro yokobora koborendi okwabere gokoenekiwa ase amatukabwango igase kirengo kya igoro mono ase keri abeire ga koboria serikali agoswagatina kurwo gosiro konene elio gotinyia oborendi ase chinsemecho ekibo igokera konye asokoreta amagendro ase wodi ya Kisii Central. Security yeto sachindengo ikere ya twara bokongwake abana babeire bari basoire se bintu bitari ebironge bakora bono nabo konyorangana ina bangina bakale gokora biashara byabe ese bakora biashara byabo abana babale idle batabwati gasi bakora baya bekiramo bachakire gusumbwa bangina bakubye chiro bono gotwale gukura guchiesa abagambi baita banene igente kerigeri gumono egere tonyora omorembe istomenyete abangina banyore security erengiya nekarisi bagweta baita saragaya batabwati bakongwondo bwensi neintu istomenyete kinyomba twanyora ngesto kurara tule buya tali tukurara tubwato obwoba egere nariense yitera agenderere igo nare gukura mono nga tochamo na ina bagambia baita banene MCS ababunge na abande tubwatirane egere tonyore nga ense yeito mono seita matara nga security ero igerengia ikiera bono tuisa gotiga igo tocha konya security abeirembe na ina magendera to kwana takonyara gutoka iwono njenale ko basaba security ebo tubwaterane